Mustamäe linnaosa kutsub tasuta kinoseanssidele homme reedel 9. detsembril kell 11 ning esmaspäeval 19. detsembril kell 19. Toimuvad Mustamäe Kaja kultuurikeskuses komöödia Mustamäe tango tasuta kinolinastused. Mustamäe tähistab tänavu oma 60. sünnipäeva ning sedapuhku on elanikele ja kõikidele Mustamäe sõpradele mitu suurt ja tähendusrikast kingitust. Mustamäe 60 raamat. Leelo Tungla ja Olav Ehala koostöös on valminud ka Mustamäe uus laul Mustamäe alati Mustamäeks jääb. Ning ekraanidele on jõudnud Mustamäele pühendatud telekomöödia Mustamäe tango.